tâm thương tôi tê ya hi apoi mo ver iswa nei to em in chung qua in đam mem muôn na i chân thei na nang le i chung te chu chan dang ma long ma khoai lu khoai ro Christian chung qua lăng pa chen na chu cùng khoai nang hing lo ang chuai về ngai lu lung pui anh sai ang hing về ngai lu chân tuan nan him ren do na ni Krista ron pan mai la thil dang angai to lo lim na izom te chu an rale huayang a bu sing hun aliam ta chan dam kan la ni lo ti a khapam ni a khen ma ya Christian chung qua lơ pa chen na chu cùng khoai nang hing lo ang chuai về ngai lu lung pui anh sai ang hing về ngai lu cha tuan nan him ren do na ni lần qua nắng tên lâu chua chung qua lim thấy lâu lim na kim man lâu rong sung lệ sam na te bel qua chu nang nghe hi thiếu đăng angai lo về Isu nangin kan ron lo moi la Christian chung qua lơ pa sen na chu cùng khoai nang hing lo ang chuai về ngai lo lung pui anh sai ang hing về ngai lo